You are special a van ti ah khan Joel kung si. You are handsome kan ti ma. Ka ca sa na ka lei a lai chu. Pi na kha ni special lai. Tuchun ah Lazarus le Bawi Jesuh Khrih kong in Jesuh Khrih thawhnak kong kha kan van theih in nan i lawm tuk ṭheo lai. Lazarus le Jesuh Khrih hi kan ngakchia te nai kom mi an si i hika hin Lazarus nih hin Jesuh Khrih hi tei deuh peng rua. Kai hi ti bantuk te pawl zong hin tei deuh rua. Thazaang hi ti bantuk zong khan tei deuh rua. An hmuh pat i an le van chim bantuk khan rum ngai si ti si anih Sipuai a tuah i Jerusalem kong ha ai chok ai chawlet chor khor khor a tuah. Cun Bawi Jesuh Khrih cu biakinn ah kal i mizaw damter hna tikah khan Jesuh thawng van theih tikah hin Lazarus nih a si kho bal lai lo ka ka teimi nih cun mi nih ka damter khawh lai ti khan a zumh khawhnak ding lam hi um lo ti si cucaah cun mi tal thihter ta lo ahcun lung ai thleng lo ding si. Vampire pawl nih le video mi ah kan nih hi Lazarus thi kor kan si ve ti thihnak kir than nawn lo te. Le tuchun ah kan van pe dingmi kha kan sub topic kha tunai ah van ka chim piak mi kha tha tuk. You are special. You are created special by God in the image and likeness of God. Timi hi tuchun caan ah biblical base, scientific base, Mah ti khawh cun tuaktannak lei te huak lei zong in pehtlaih khawhnak hnga ding kha first step ah hin kan cawng lai. I har pah lai cah khin group leader pawl zong nih khan ṭha tein rak ngeih i zeitindah group ah ka chap ṭhan khawh lai ti khan na ruang ding kha sawm pah ka van duh hna. A har lai ka ti tikah khin zeiti a har lai tinak ka si lo nain voi dang bantuk i tuan chimmi chimmi a lungfiang colhmi khi si loin a tuak in tuak pah haumi si. Tuak pah haumi si caah khan aho paoh caan kan ngeih chung kan tuak hna lai. Salm 14 kan rel ta hna usih. Salm 14 a hme pakhat. Group 6 pawl nih hika ai ṭialmi te hi van rel tu group 6. Only fools say in their hearts. Nan lung a rual. Group pakhat nan sil zei nan tuah ti tung lo. Kan rel lo. Four tiang ser set three kha kan eng tuk cang. One, two, three, four. Only fools say in their heart, There is no God. They are corrupt, and their actions are evil. Not one of them does good. Tlanglo nu solon thia le khai khai bun sa le khai kha thlum tuk rih le cha siang lo. Calvary tlang vai lam. A fak tuk e Bawipa thihnak nak an ti le thi thuk bun dot ta. Kha kan dihlak bang rian hna seh. Only fools say in their hearts, there is no God. They are corrupt and their actions are evil. Not one of them does good. Mihrut nih cun Pathian um lo an ti. Nan chim ta. Mihrut nih cun Pathian um lo an ti. An tuahmi thil cu thil ṭhalo lawngte a si. Nizan sanga nih hei ka bunh le ka lut hei ka tlaih piak pah cu. Ear is so small. Hei ka ti. Ear is so small. An na ka zoh ve keimah ta na me chinchin. Mihrut nih cun Pathian um lo an ti. Siang nan kainak ah nan ton tukmi thil a si caah khan American ram ah atu lio ah capo saitu hna nih Pathian capo an kan saihpiak caan tam tuk. American ram ah hin kan hawile zong nih Khrihfa kan si ruang i a kan nehsawhmi hna tampi um ve. Cucu Baibal nih a rak theih tuk cang hna le hlan chan lio hin cu bantuk pawl cu mihrut an si i Pathian kha um lo tiah an ti. Pathian um lo an ti i an tuahmi thil vialte kha anmah duhmi paoh an tuah tikah cun ṭhat lonak lawngte an tuah tiah a ti. Mah kha Baibal kha hi atu American lawng ah um tiah ruat hlah u. Hlan lio pi David siangpahrang te hna chan si lio khan a rak um cangmi a si. Hi cu lio caan ah cun Pathian kha an kaltak tawn na Baal pathian hna kha an rak bia lengmang tawn. Cu bantuk i an si kha David siangpahrang nih a hmuh tikah mihrut nih cun zeiti Pathian um lo an ti ti. Kan hnulei Dallas Jews camp ah khan tlawmpal te a hram a thawk ka chim cu ka chim pah. Hi kan van zoh lai i a tangah khan Pathian hi um hlah selaw Pathian a um lo ti a zummi lungput le Pathian a um ti a zummi lungput cu ai dan bantukin kan khuakhan lairelnak vialte zong kha ai dan awk a si. If there is no God, then we are free to do what we want. Kan duh paoh kan tuah kho si lo maw? Bible nih tuah u tiah kan fialmi zong kha tuah hau ti lo. Pathian um lo timi nih an duhmi thil paoh kha an tuah i a phichuakmi cu ṭhat lonak lawngte vawleicung kha khat ti si lo maw? Sodom le Gomorrah kha vialte chungah khan miṭha panga tal an um maw? An um lo. Pathian an theih lo caah a si. Cucaah Pathian um lo ti khi va si seh law pakhat le pakhat hi zeitindah kan i pehtlaih hnga? Pakhat le pakhat hi zeitindah Bible ca nih cun i hua kan ti mei daw kan ti. I daw kan ti ta ko. Nupi maknak kong ah teh Bible nih hla kan cawnpiak. Moses nih zin hla cawnpiak. Ha? Nupi mak na duh ahcun ca pe hna seh ti si lo maw? Rem deuh lo paw ca he ṭil he pek ding kha. Moses lio bia si. Jesuh nih cun Pathian nih a fonhmi hna cu ahohmanh nih ṭhen ti hna seh ti si lo maw? Kha Bible thawng hin zeidah kan tuah ah ṭha timi kha Pathian nih a kan cawnpiak. Na Pathian um lo ti a zummi nih cun Bible kha zul hau ti maw? Cucaah Pathian a um ti a zummi le a um lo ti a zummi cu kan nunning zong ai dang i kan ruahnak zong ai dang i decision making zong ai dang. Paul Tillich nih a chimmi cu every second we make a decision. Everybody makes a decision. And every decision is for Christ or against Christ. Thiam maw? Minung a simi paoh nih hin minute rai second rai hin sungphiat chiat kan tuah. Atu zong khan sungphiat chiat na bantuk ka phone man la ta ning na ti khan mah kha decision sa ko. Whatever decision you make can be for Jesus Christ or against Jesus Christ. Jesuh Khrih he ralkah in decision a tuahmi le Jesuh Khrih caah decision a tuahmi tin vawlei cung kan i dang peng te. Jesuh Khrih he ralkah in biakhiahnak a tuahmi paohpaoh cu an tuahmi thil vialte kha thil ṭhalo lawngte a si ee tiah tunai a timi kha si. Cun kan thih hnu ah zeihmanh kan caah Jesuh Khrih a um lo Pathian um lo ahcun ruahchan awk a um lo. Sihmanhsehlaw tangah khan man zoh sih, if there is God, then what? Pathian a um ko si ahcun all your decision must be related to God. Pathian he pehtlai biakhiahnak na tuah peng hau. Pathian a um ko si ahcun an ser tikah khan he has a purpose for you. Tinhpiakmi an ngeih cia cang. Tunai zong kan man theih. Tinhpiakmi an ngeih cia cang caah cu an tinhpiakmi hmuh khawh le kawl khawh kha Pathian a zummi kan rian lakah a ngan bik seh. Kei cu ka rak chuah lio khan ka nu sau tuk ai rok le Pathian nih a ka tinhpiakmi um ti lo hei ti bantuk um lo. Silo maw? Pathian sertu Pathian a um i sertu Pathian nih sermi kan si si ahcun sermi thil vialte tinhpiakmi a kan ngeih dih. Kan caah chiahpiakmi a kan ngeih dih. Cucaah cu kan ca i a kan tinhpiakmi a kan ngeitu Pathian le a kan sertu Pathian he kan i pehtlaihnak ah khan biakhiahnak kan tuah zungzal ding si. Whenever you make decision, think about who you are. If you believe you are created by God in a special way, then you have to think God when you make a decision. Decision na tuah tik poah ah Jesuh caah maw ka tuah, Jesuh caah ai ralchan dah ka tuah ti kha nifatin te Khrihfa kan nunnak ah a biapi tuk. Zan ah rawl khim nawn na van ei. Caciah ding na si. Na van ṭhu. Na papi nih zei hla duh? Ha? I. Na thinlung nih teh zei hla duh? Na thluak nih teh zei hla duh? Kha cun na thluak na hmang ti lo tinak sa Na cuak khua na kha. Kan thinlung nih kan thinlung nih cun kan pawpi hi a lu leh peng ti. Paul sorry Aristotle. Kan thinlung nih cun hika kan pawpi in a tang simi paoh hi thil hal peng ti si cu ka pe ka pe rawl ka pe zu ka pe cucu ka pe khakha ka pe minung vialte sinah ka pe ti lawng te ti ka din nungak ka pe tlangval ka pe ti a tanglei lawng te nih hal dih ti Paletu si sorry paletu nih chimmi si cu a halmi paoh kha bia khiaktu hi hika hi Supreme Court a si Supreme Court a si i mah ka hi bia khiaktu si natin a ciam pe paoh pu cu kan thluak si si lo maw thluak nih khan it hlah thaizing ca na zah lo ahcun na lungre thei ṭhan la tiah remind kan tuah kha lio ah Jesuh caah Chungphiat chiat a thiammi nih cun kan thluak fimnak kha zulh khawh deuh kan hau. Ruahnak kan cheuhmi kha maw? Sinatein Jesuh he aa ralchanmi biakhiahnak tuah a kan fial lengmangmi cu kan pawpi lei kha si i khan nih khan kan thinlung nih a lu lei a duh peng tikah thluak a hmang kho lomi minung nih cun biakhiahnak an tuah tikah a palhmi lengmang anmah duhnak taksa duhnak lengmang kha an khiah peng. Cucaah Thiang Thlarau sin in thla na cam tikah Bawipa ka Thiang Thlarau ka thinlung chung rian na ṭuan ti bantuk te khan Bawipa ka thluak ah rian ṭuan ti thlacam khawh hau ve. Saloma fimnak a baumi nan um si ahcun fimnak cu hal hna seh Bawipa nih siang tein nan pek hna lai ti dawh si cu. Pathian theih cu fimnak hramthawk bi a si ti. Fimnak le hmailei khuacuanh khawhnak a um lo hmun ahcun mipi vialte an rawk dih ee tiah Bible ca nih ti si Saloma. Natein thla kan cam tikah kan duhmi kan lungthin duhmi tlinnak ding caah thla kan cam peng. Kan phuak ṭhawn i khua kan hmuh khawhnak ding, kan cuanh khawhnak hnga dingah Bawipa nih fimnak hal u ti kan duh. Fim timi le thiam timi ai dang. Thiam timi cu hika hin Emily hlasak thiam tuk thiam si. Tako Frank worship hruai nan thiam, guitar tum nan thiam thiam si. Bawlung chuih nan thiam thiam si. A phunphun nan thiammi kha cawn ruangah thiam khawh an si. Sianginn ah va cawn khawh si, class lak khawh si, hawi le kom sin cawn khawh si, YouTube zong cawn khawh si. Arizona kan ni kan hnu zarh kan kal le member 65 lawng an si. Member 65 lawng an si. Music tumtu team an tling lo, an pastor pa te nih holo guitar an tum lam cun prayer worship a kan hruai. Mah cun drum tum te pakhat an ve le kum sarih si. Kan bu mino Facebook ah cun ka thlah piak na. Ai ka ti kuk ti na kha ke ni phan lo ne ti pa kan ai sam. Kan i a chuah tuk ding he zeitin na thiam khawh ka ti le YouTube in amah te na cawn ti cu. Cute nih cun hla fung thum cung na sak khawh cun a ṭap kan ti cu. Ka ba tuk cang ti na ṭap. YouTube in kum sarih simi pa nih na ram a tum lai tu prayer worship hla vialte hi nangmah tluk ngaingai cu a suai kho lo natein than min ṭha tein a kan sakpi khawh dih. Cucu thiamnak a si. Fimnak kan timi cu Pathian hngalhnak in a rami si i cu Pathian hngalhnak in a rami fimnak cu zei khi dah a si ti si ahcun na kut na ke na thiamnak hman thiam khawhnak pekmi khi dah a si cu. Si lo maw? Khrihfa kan nun ah kan nun ai dawh khawh nakhnga ding caah na kut na hman zia thiam hau i na ke hman zia na thiam hau i zeitik ah dah hman ding si ti hngalh hau i sungphiat chet decision na tuah tikah khan you have to be so wise. I know you are wise, but I want to be I want you to be wiser. Saklama for Jesus Christ. Kha ti kan si khawh nakhnga ding caah Pathian hi zakhat a zakhat a nungmi Pathian a ka sertu si ti hi hram thukpi in tuchun ah nan thlak nakhnga ding kha oi dang i nan cawn tawn ning pungsan si lai lo phun dang deuh tein kan van cawng hna la. Scientific evidence kan zoh ta la Pathian a nunnak scientific evidence Teihpan pinya sin hna pawl nih minung kan pum hi an zoh lengmang i a tam deuh si zong la tum rih cia evidence one Korin kuat Korin kuat khatnak sakalom cu A ngan 6 a hme 19 kan zoh tuah. Korinti ah cun zei sitcom hrawng hna kawl hlah aw. Nan hmu maw? Hey, let's sing. Nan pum cu Mai hi nang na pum hi nangmah ta si lo ti cu aw. Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si ti phundang in chim si cun Thiang Thlarau umnak hmun i sakmi si caah Pathian nih sermi paoh cu Thiang Thlarau nan ngei dih. Thlarau kan ngei dih. Cu Thiang Thlarau cu kan pum chungah hin a tak in ai tak le kan kit kan vun le kan thluak vialte kan thinlung vialte hin ai tak dih le cu Thiang Thlarau nih cun lenglei thlarau theih khawhnak a ngei ti si cu minung pum hi scientific evidence zoh u law kan nu le kan pa nih Pathian an theih hlan ah hin zeidah um ti an rak theih cang? Khuachia thlarau um khuazing. Khuazing cu zei ka si? Ha? Kan pupa hna nih atu liam hung sakhong ah cel cu mi ca awk ah khan va rel te law khuazing um ti hin rak theih cang cu. An pum pum nih hin thlarau a theih khawh cu. A ruang cu thlarau in sermi kan sinak a tette sim kha. Thlarau in Pathian thiang thlarau in sermi kan si. Kan pum ah hin thlarau a um cang caah khan thlarau ṭha he thlarau ṭhalo he theih khawhnak kan pum nih ngei. Pathian kong zeitik hmanh chim bal lomi zong nih mangchia hna manh khawh. Sak lo maw? Muithla kong hna theih khawh. Muithla hmu bal mi nan kut van thlir ko. Nan hmu bal lo ti ho man. Muithla um ko ti zum mi te nan kut thlir ni ko. Do you believe in ghost? Yes. You believe in ghost? Yes. Sinain ghost kong cu ho hmanh nih kan cawnpiak bal maw? Because we are spiritual being. So our body has the capacity to know what is outside there in the spirit. So maw, keimah zong ka ngakchiat te Pathian kong tampi ka theih hlan ah hin na kan cong le facang kha na nih ei sul la tiah kan veng hna le khuachia tam lak te ka hmuh hna cu an lu hi tia tete hngawng saumi tete si kan nih le khuachia pawl cu an i chok le ka pu nih khan lai chai chai hna le khen kho bak hna lo yo ti khin an i phet lengmang le oi kha cu tiva an ka pah tiva an ka pah le kai teng le lung hme te cung bak ka tlu le kai teng le cu cun thlam an ka phak ti le kai thei dih lo keimah keimah lo nithum hnu ah Thantlang sizung ah ka lungfim Ma cu sizung in 30 hrawng kum ka chuak ka chuah hnu ah hin kum khat chung khin zan fatin te ka au. Hing te ngen han ka lek ter le lang no te khi ka van lep ka van lep la ka van dong ah sa mong kolong kung hna leng an ka fial hoi le. Kha mong kolong kung lep lo ah kan na thi ding ka si cang tun pokon ka au le thang ka tak in ka pa nih a ka cawi le ka thin te hi tong le ka ti lengmang. Sa tuk khuachia na rak ka tel tawn. La ka chim duhmi zeidah si cun minung kan pum nih hin lenglei thlarau theih khawhnak a ngei. Africa ram i zeitik hmanh ah khua zong a tlawng bal lomi khuate dang ah midum dang an um bal lo ti nan theimi zong khi va kal law biakmi biakmi pakhat kan rak ngei peng lai. Zei ruang cu an pum nih le lenglei thlarau a ṭhawngmi dang um ti an theih cu. Khuachia cu ho in dah ai thawk? Lucifer. Lucifer cu Pathian sunpar lianngannak langhter dingah Bawipa nih dawhnak a pekmi a si. Ai dawhnak kha Pathian thangṭhat dingah a si. Lucifer hi ai dawh tuk i ai dawh deuhdeuh, ai zum deuhdeuh, ai dawh deuhdeuh, ai zum deuhdeuh, ai dawh deuhdeuh, ai zum deuhdeuh, bang ka bawm cang maw? Sau tuk ka cang. A donghnak ah cun Pathian hi ka tluk nawn ko timi lungput zong ngeih cu. Zum lo tu nih cun Pathian um lo ti tluk kha an i thawk cang. Pathian hi ka tluk nawn ko ti thawk in Lucifer lo hawi pawl vialte cu Pathian tluk an i timi an i si zungzal. Thlarau ṭhalo an si ti vanmi sinak in vawlei ah thlak an si. Right? Vanmi sinak vawlei ah thlak an si i mi zeimawzat cu vawlei tangah an khumh peh rawro hna le chuak kho ti lo. Zeimawzat cu minung lak in an vak i Pathian dohtu ding khua kha tuni tiang an khang peng. Cu khuakhan lairelnak cu minung nih tei khawh a si lo caah cu khuachia rianṭuannak tei khawhnak hnga ding caah khan kannih zong vanmi thlak lomi pawl bawmhnak kan herh ve. Amen. Cucu ni fatin te kan nunnak ah kan herh i zei biakhiahnak kan tuah paoh ah cu Pathian bawmhnak cu kan herh. I kan pum nih cu khuachia pawl an um ko ti hi a theih khawh caah khin muithla hmu bal lomi zong nih kan hmang ko lo maw? Kan khua ti nan hlang le lungchin pakhat Karen pawl nih kan rak um bal cang khuachia tam tuk kan ṭhial tak an ti hna lai. Muithlan tam tuk lam kal tak an ti hna le inn ngeitu nu kha it nuam ti lo an pa kha thah tit cang ai bantuk inn te nak hlan piak ko la it nuam la ti si an buai tuk taktak cang le a hung ka chimh pa nih ka va kal le ha nangmah hi na lungre thei ti ka theih ko kei zong hi ningcing hmang tuk ve mi ka si lai lai lei le bang ahcun keimah lawng kip nuam lo cun inn ngan deuh ko keimah lawng kip nuam lo Hotel zong khan nan dam ke lawng kip ngam lo. Ti an ti zong kan si ta khuasik sen ka ling le. Sinain pakhat te chih kan duhmi um ka tu zei. Mirang Mirang ram i mithla cu aw nangmah le keimah nak hin duh dawh deuh cang lai. Zeihmanh lungre thei ti hlah. Video zoh khi lo ko lai cu. Ko cu hna ngam cu. Teipan pinya sin a simi ai an biachimmi si ve mi creation science i a ṭuanmi Matthew Boulder nih hin minung kan pum sining pawl vialte kha zoh dih i tunai cung deuh ah khan si. A zoh dih tikah Pathian Thiang Thlarau hi minung pum chungah hin thiang tak in ai tak ee ti kha amah zong nih scientist an si nain a rak chimmi tette kha kan hmuhmi si. Cun a pahnihnak ah scientific evidence si ti loin messianic prophecies timi cu um. Prophecies timi cu cu si te la kha si te la timi chimmi khi si. Laitlang zong ah khan prophecies an rak tuah ve le thongkhat zakua sawmkua kum ruk ah khan caan dong la ti si. Mah kha cu minung prophecy si. Chim chungmi khi that will happen, that will happen ti chim chungmi khi Bible nih hin thong hnih a chim chungmi um i thong hnih le zanga a chim chungmi um i thong hnih le zanga chungah hin an chim chung ning tein thong hnih an tling cang tu ah hin. Tahchunhnak ah Biakam Hlun an rak ṭial lio ah Bawi Jesuh Khrih cu vawlei ah a ra te lai i a kut le a ke ah thir an khenh chih te lai i a thi te lai ti a rak chim cia cu. Jesuh Khrih a rat hlan kum thong hnih kum thong thum ah kan si cang. A tling maw? Tling maw? Atu i a tang rihmi zanga zong hi tling cuahmah rih lai. Pathian nih vawlei cu ti in ka ṭawl lai ti a ṭawl maw? Mei in ka ṭawl lai ti Sodom le Gomorrah a ṭawl maw? Kha vialte kha thong hnih reng lo Bible ca kan rel tikah hin thong hnih le zanga reng lo ummi chungah thong hnih an tling. Cucu Pathian bia si lo ahcun a tling kho lai lo cu. Alright. Cucaah cun minung thluak i tuaknak hrimhrim ah hin sertu Pathian a lianngan tukmi a um ti hi zakhat ah zakhat in a lang timi kha hika hin messianic prophecies kan hmuhmi a si. Atu ah Job a ngan sawmli te hna zongah khan rel law dinosaur kong te hna an rak theih cia ve cang tuk pi mi a si pawl nih catialtu pawl nih vawlei cu a per lo ee a pum ee timi te hna zong kha an rak theih cia cu. Hlan ah cun vawlei hi per ti an rak ruah. Vawlei ki ni deng in an ti lengmang te aw. Zeitik ah melin hin chuah an ti la hlan lio cun zeihmanh thilri cu rak ngei hna hlah aw. Rili chungah in chungchep pali an um le vawlei hian doh ti si chungchep pali nih vawlei hian phurh lan thabat caan ko an ti hi man chian ko okay li um ti rak si cu an rak ruat kho lo. Sinatein kan Bible ca chungah hin vawlei thil sining kong le vawlei kong zong fiang tein Pathian nih catialtu rak chimh cia cang hna i Bible nih cuti na si te lai timi thong hnih le zanga chungah thong hnih a tling cang. Atu zanga hi tling cuahmah rih lai. Jesuh Khrih nih ka ra ṭhan lai hi timi te timi te pawl hna um tung rih si lo maw? Kha vialte kha nihin ni chung caan ah Thiang Thlarau kan chiah ta hna. Cu Thiang Thlarau nan sin i a phak hlan lo paoh cu zeihmanh rak tuah hlah u. Jerusalem ah rak um ko u ti na cu zultu pawl kha Jerusalem nan thawk la ti le cu a van chim ning tein zeidah cung kha Pentecost ni kha chuak si lo maw? Thiang Thlarau cu kan thumh than hna si lo maw? How many believers on that day? Ha? How many? 3000 an thleng Khrihfa buai thok si lo maw? Ka naupa hniang chan pa te hi nazi pa zeizat ti kan hal ko ah hin. Pahra le minute 30 le second 21, ok 22, ok 23. Nazi kan hal ko zei hmanh tuah kho ti lo ni su. Chun da kan chim na. A nazi hna hi kan har. A nazi hna hi kan har. Mino kan lungrang tuk ning cu te. Hawipa le bang a lung he rang tuk le lo kal ah happy pa le kal pa ai tong cang ma le ma he. An i pah lo lo khi si. CS Songs Asian theologian pa hi a tuk rang dong le upat ngai ngai mi theologian si ma pa nih khan a tial mi cu. Kan ni pawl nih cun nazi pakhat ah meng 70 in kal kan duh le kan i tim le rianrang tein kan mong le kan tlai peng ti. Pathian cu nazi pakhat ah meng thum na kal zeitik hmanh tlai bal lo ti. His timing is very good. Moses nih a fapa van thah lai hna khan aw. Ti ti van i thil cang kho. Pathian khan na minute pakhat nam cia na rak thi cang la cu. Van mi a thlahmi zong kha holh aa mi si sual si lo. So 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 so. So la ti ding mi so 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 so. Pathian nih an timhpiak kan timh a kan timhpiak mi hi amah hruainak tang i kan um ko si cun a phan te ko lai. A tling viar te ko lai. Alright. Sinain kan hngak kho lo. Hika Bible tuan thong hi le zanga chungah thong hi tling cang cu va tlinnak hnga ding ah kum thong in rauh ve cu. Si lo maw? Kanmah kan chan caah kan tinhpiak mi zong hi amah te a tling ve ko lai. Amah belte cu Jesuh Khrih caah biakhiahnak a tuahmi na si cu si lo kha biapi. Kha evidence pathumnak kan zoh rih la. Archaeological evidence. Archaeological evidence timi cu vawlei tang a comi pawl kan si. Archaeologist cu nan thei ko hna lo maw? A sei un sami nan um maw hotel? Archaeologist si duhmi nan um maw? Kan nih bu cu pakhat um cu zei ruang si na duh ka ti Indiana, Indiana Jones ka ka zoh ka tha tuk. Indiana Jones kan nan thei maw? Vawlei tang le veite pawl Kawlmi pa kha hlan lio khua pawl kha tlang khan chim hna ca an chimh hna tikah khua kha vawlei nih nenh dih hna. Kan Bible ca hi atu i a hong chuakmi kan Bible ca hi vawlei tang i an charmi tampi ko um cu. Mary tablet, Mary tablet, Bible siang kai mi nan theih lai. Kha an charmi hna pawl kha am hon na Bible a hong chuak. A ruang cu hlan lio ahcun lung cungah Pathian bia an ṭial. Saphu cungah Pathian bia an ṭial. Mi nih an tuk lengmang hna tikah an zaam. An zaam i an Bible vialte le thil man sung an ngeihmi paoh kha vawlei tang ah an phum ta lengmang hna. A ruang cu a tlau thai sul lai tin phan. Cucaah cu Bawi Jesuh Khrih nih vancung pennak cu thuhmi ro thil bantuk si cu. Mi nih kuli nai bawk fa le tuhmui na van co le mi nih thil sunglawi an kan chuh sual la tiang phan nih an rak thuhmi kha nai hmuh sual ahcun inn ngeitu nih hmuh la ti na phang le vawlei na khuh ta le na tlung te na ngeihmi thil vialte na va zuar dih i cu na thilri dihlak cun cu thil man sunglawi cu na cawk a lo na cawk le nangmah nih nai lak. Cu tluk in vancung pennak cu a sunglawi ti kha Israel mi hna an nunnak kong kha fiantermi si. Saphaw hna an ṭial, uico hna nih ṭam hei ti bantuk. Kha bantuk in vawlei tangah thil tampi a rak ummi chungah hin 1960 kum khat ah Bawi Jesuh Khrih cu bia ka ceih kho lo ti a kut ai ṭawlmi pa Pontius Pilate thlan kha kan hmuh cu. The very true story a rak sinak kha lang. Zeitluk thil hmaan dah si timi kha an hmuh. Pontius Pilate thlan kha an hmuh le cu Pontius Pilate thlan an hmuhmi pawng ah cun 1990 kum ah Jesuh Khrih cu Barnabas he thong an tla ṭi. Barnabas cu mifir si. Jesuh Khrih kha um ve. Luat lat gi ne si. Lat tak puai timi paoh kha luat lat gi ne si cu. Independent Days. Mah ni paoh ah khin minung pakhat thongtla chuah khawh si. Thongtla chuah khawh si mipi an au ciammam le a hmai i dirmi pawl nih khan van sawh aw hna le thah si ko seh Jesuh thah si ko seh an van ti le cu bak cun Jesuh cu thah ding si ko tiah bia a khiaktu Cyprus thlan zong kha 1990 kum ah naite do si cu aw Cyprus thlan zong na um bu cu. 2014 ni kum kum hmasa te ko sih. 2014 ah khin archaeologist pawl nih an hmuhmi cu Jesuh Khrih i a nau James bearing the name of Jesus, James and Joseph, three of most prominent feature in the New Testament. James, the son of Joseph, the brother of Jesus. James cu Jesuh Khrih an a nau cu Joseph fapa Jesuh Khrih a unau James thlan an hmuh than. Mah an van hmuh hin an sitse an rak thi ning taktak a si maw timi kha an zoh tikah a si ko an ti. Mah lio ah hin atheist pawl minung tam an i Jesuh Khrih a nau Joseph fapa James thlan timi kha a luan ciami kum hnih le cheu ah vawlei an van chuah. Nangmah le keimah nih zum ngam huaha lo i kan um lio ah khin vawlei tang i hmuh khawh lomi nih Pathian cu a tette in rak ṭuan peng. Vawlei tang i ummi thilri tiang nih khin Pathian cu a tette in rak ṭuan peng. Cucu nangmah le keimah hek te tin phawt tiang hmanh a tluk lomi nih khin ka phe zum ve lo cu. Kan i bochan ngam lo cu. Cucaah kan i bochan ngam lo caah khan Bawipa sinah kan nun kan i ap ngam lo i kanmah duhnak tu kha kawl kan i tim lengmang. Cucaah Khrihfa kan si nain kan nun ai dawh tawn lo. Thil dang hnabeiseihnak in khat tawn. Ha, hihi kum bak ah hin haw a tangah khan ABDM 4 siseh law Dr. Anthony Flew timi pa hi ATM Pathian a um lo ti a leh la cemmi Pathian hna hi khoi thil ser cu kan i bawm la kan i zuam la tiah challenge mi khoi kawl si cu. Minung zong kan ser khawh ve cio ko tung, robot zong kan ser khawh tung ti si lai. Oi khat cu capo an rel lai Pathian kha kan i zuam lan ti le minung ser. Pathian nih khan vawlei kha van i lak ve, annih zong nih vawlei kha van i lak ve le la hlah vawlei kha nanmah ta seh nanmah ta te ser ve ti hna le. A zeihmanh khi ban awk a um ti lo. Anmah ta zeihmanh um lo cu van le vawlei thil vialte Pathian ta lawng te si dih cu. Hi pa hi 2014 ah tunai palinak ah Anthony Flew hi voi ah one of the leading spokesmen of atheism during the last century a si le Pathian um lo ti tlang au a ṭhawng bik mi pa nih ta zeizong vialte Bible ca i ai ṭialmi hnu lei ah hin sertu Pathian a nungmi um ko ti kha vulei pumpuluk ah tlang na van au ciammam le zumtu an i thleng vulei pumpuluk a hnin amah pakhat lawng ka chim. Minung tam tuk Pathian a um lonak tette piah ding i science a cawng a cawng a cawng i Pathian a hmumi tam tuk an um. Cu tluk minung hna pawl hmanh nih Pathian umnak tette kha zakhat ah zakhat an chim ngam lo i an dirpi ngam lio ah khan nangmah le keimah herh tetin phaw te hmanh a tia lomi nih hin hi Pathian kan i bochan lo a si si ahcun kan tuah khawh dingmi thil zeihmanh um lo. Kan ca ruahchannak um lo. Ma cun minung kan pum hi an check lengmang. Hlan lio chan a tangah ka van chim te la Darwin chan te hna cun kei teipam fimthiamnak nih a hngalh khawhmi kha hrakchia lawng si tikah khin Pathian hi sertu a si lo ti te hna heh tlang rak au cu mu. Atu minung kan pum he zoh lengmang le kan chuahka bak ah hin kan ruh hi 270 leng lo ruh kan ngei. Ruh phun kut ruh, ke ruh, hnar ruh. 270 reng lo kan ngei le kan hong upat ah khan ruh cheukhat hi an i an i fonh an i fonh an i fonh le 203 5 karlak lawng ruh kan ngei cang ti si kan upat ko. Cucu science nih a tuahmi si maw? Minung nih repmi zong si lo. Kan pum i a ummi thil vialte kan cell te hna, kan DNA te hna, proteins rian a ṭuan dan te hna, kan organs te hna rian an ṭuan te hna, kan thluak neuron te hna pawl an rian ṭuan ning vialte hi an zoh tikah a phun hi a tam tuk le scientist pawl nih hin oh hi thil vialte pakhat hmanh i palh lo te rian ṭuan hi thaw ṭha te dawp khawh peng, rawl ṭha te ei khawh peng, zun ṭha te zun khawh peng, zungput ṭha te kal peng khawhnak ding ah hin a hnulei ah design a suaitu Pathian a um lo ahcun a si kho lo ti kha scientist pawl nih nihin ah zakhat ah zakhat an aupimi si. Scientists have concluded that it is mathematically impossible for all of these constraints to come together with this infinite level of fine tuning without a divine creator. Hnulei in rak control tu Pathian um lo ahcun hi minung pum vialte hi hitin a cang kho lai timi hi a zeiti hmanh ruah awk a ṭhami si lo ti si cang. Scientist pawl nih. Le cucaah nin ni chun caan ah sianginn te hna zong ah khin chel caan ahcun science hi kapkhat le kampi lawng bia nan theih tikah khin kapkhat le kam scientist pawl nih an bia nan theih ti lo ahcun nan lung an tuai tam hna lai cu. Kan mino tampi caah tluknak a si cu. Cucaah thil pakhat lawng kan theih i fak tuk i kan zual si ahcun kanmah le kanmah kan i theih khi si. Cucaah tuchun ah scientific in minung kan pum sernak kong cu a tangah tampi ka van chen ka van cher ṭhan te lai le kha vial kha amah an hmuh ning kha siseh law. Last ah nit det timi pawl cu zei na si nan ti hnga maw? Rang ca cawmi lawng te nan si nan ka tluk deuh rih lo. Ha? Thi deng mi. Zeitluk hrawng khi? An lei ai chak mi hrawng maw? Nit det kan timi cu a thi deng zong kan si lo, a thi i a nung ṭhan mi kan si. An thi ko dah, an thi ko lan nung ko si lo. Hi mithi kir pawl he Lazarus bantuk cun si ko cu lili thi cang hi hong kir mi kha kha bantuk pungsan i a thi sehkan pahra pakul zong hi a thi i a nung ṭhanmi pawl hi million in million in vawlei cung ah an um. Cu million in million i a ummi minung pawl hi interview an tuah hna tikah hin nan thih karlak in nan nan thluak tlau maw? Nan thlarau tlau maw? Ti kha an hal hna. A tlau bak lo ti. Perfect love a umnak kam phan an ti cu. Perfect love le perfect light ceunak chungah kan lut. Phundang kan chim cun Pathian pennak experience kan ngah an ti cu. Cu amah nih an ti lawng si loin an nunnak hrimhrim ah hin tuk i a van kir ṭhanmi pawl hi Khrihfa an si lo zong Khrihfa an lut si cu. An lu hnu zong ah hin an thih tiang hin an nunnak bak khin Pathian an ṭihzahnak le an upatnak an langhter ti si. Johan a ngan pakhat a hme pali ah khan Pathian cu ceunak si ti si lo maw? Cu ceunak chungah cun muihnak timi zeihmanh rian a ṭuan kho ti lo ee a timi kha kan hmuh kan tonmi ah ai tel tiah an ti. Hihi AJ Maxini nih a ṭialmi cauk chungin kan lakmi si. Research ṭha te a tuahmi pawl nih an hmuhmi si. Cucaah pakhatnak ah hiti i kan Bible ca kan rel sawhmi le kan i ruah sawhmi le kan innchung Khrihfa kan rak ṭhanmi lawng in Pathian kan biakmi kha za lo. Zakhat ah zakhat scientific in siseh, minung thluak tuaknak in siseh, vawleicung thil can ding in siseh, Bible i an chim chung i a cangmi vialte kan zoh tikah hin sertu Pathian timi hi a lianngantertu lawngte kan rak si timi kha zakhat ah zakhat hmuh khawhmi si. Mah tiangah question nan ngei maw? Nan ngei maw? Okay. Science lei kan van zoh rih lai. Science le religion hi biaknak le teihpan fimthiamnak hi ai do an ti lengmang cu hlan ah. An i kalh an ti lengmang bia zong an i el lengmang si lo maw? Nan ngai bal maw? Never. Ever. Ever never. Forever. And ever. Science le religion hi ai dangmi an lawhter i fa science nih cun thil hi zeitindah an can timi pakhat le pakhat fonh ah zeizat Khrihfa tinchia le Khrihfa met le sign met ai dang cu. Bawi Jesuh pahnih pahnih an fonhmi hna kha nu le va kha pahnih an si ti lo zei si ti cang. Kan nih kan tinchia cu pakhat si. Khrihfa met cu pakhat le pakhat fonh ah pakhat. Sign met cu pakhat le pakhat fonh ah sign class i pakhat le pakhat na fonh i pakhat na chuah sual si nan phuah la. Khrihfa i pakhat le pakhat na fonh i pahnih na chuah sual nan phuah ve la. Bible sianginn ahcun a ruang cu an kawl mi ai dang cu. Science nih cun zeitindah thil hi an can i an konglam zeidah si ti kha hlat. Biaknak nih cun zeidah kawl ti si cun hihi zeitindah thlum alnak a ngei, dawtnak a ngei, si lo maw? Value zei bantuk tlam dah a ngei. Nu le va nih um tikah pahnih an si maw pakhat kan timi ah khan pakhat an si an tinak cu pumkhat sinak an i hrawm cang timi kha value kha meaning kha ve nih a kawl. Biaknak nih science nih factual truth a kawl. A hmaan ṭia zeidah a hmaan zeidah a hmaan lo ti kha a kawl. Minung kan kong hi sai nih cun zeitindah um, zeitindah rawl ei a kal, zeitindah thinlung te hna rawk ka fa a thawk khawh si ti bantuk kha a kawl nain ai dawh le dawh lo timi cu teipan ping sin nih chim kho ti lo. Iang nge ma ngei lo ti cu a tah kho ti lo. Ani iang cu pe hnih si hei ti bantuk. A dawtnak cu cuai thum rit hei ti bantuk. Um kho maw? A thinlung hnangam dan hi cu can si hei ti bantuk. Thintawi thinsau zong kan nih nih cu pe nan tah cu pe a thin kan tah. Nan den thintawi ti cu a thin khi si maw? Dan le sang thintawi kong kan cawk te la le. Thintawi ti thinsau timi cu sai nih cu zeitin dah tah? A pe in ani thin cu cuzat sau ti ani thin cu cuzat tawi ti na tah. Sinain Khrihfa nih cun biaknak nih cun thintawi thinsau timi cu a pe in si ti loin a feeling in a tah cang. Feeling tah khawh si maw? Mah ai dangmi pahnih nih khan an kawlmi thil pakhat cu ai khat ko nain a hngal thlu lomi nih cun ai dang rua tiah kan ruah le a cheu nih Pathian hna um lo an ti. A cheu nih sai hi cu zeihmanh minung nih kan herh lo an ti. Chan saupi an rak i do i atu ahcun size hi Pathian sunpar lianngannak caah vulei thil sining, minung sining, universe sining a theitu dingah Pathian nih hmanmi si ti kha cohlan si cang. Science is for the glory of God. Science is for the supplement of the Bible. Bible ai ṭialmi a chapchuantu a si. By nature an ti, tabawa ti ai. Le teipan ping sin hmasa hna pawl hi a tang ah kan van tum ko law. Renaissance timi kha nan thei ko lo maw siang na? Zeidah si? Habawi thawng ti nak sama. Renaissance timi cu minung fim chan phan. Hlan ahcun Renaissance chan hlan ah hin cun before Renaissance timi minung fim chan phak hlan ahcun minung piahtana vialte hi biaknak hruaitu nih an phisin dih. An theih zong theih lo zongah an hngalh zong hngalh lo zongah phisin dih. Cucaah cun England ram ah hnam ngeimi te hna kha minung a thongthong an rak thahnak hna kha vei ah nu pakhat kha hnam a ngei ti an ruah cun an thah lengmang hna cu biaknak hruaitu nih a ruang cu khuachia rianṭuannak si an ti. Biaknak pawl nih an timi paoh kha el khawh rak si lo Renaissance cu. Renaissance cu minung kha khua an hung ruat kho deuh, thil khan a hung hmu kho deuh i cu Renaissance hnu ah cun minung khuaruah khawhnak nih hin minung kan piahtana le tabawa te in a cangmi thil piahtana vialte hi kan rep khawh, kan tuah dih khawh timi zumhnak kha hong ṭhang. I Renaissance chan ah a pakhatnak bik ah mifim kan van timi hi Nicholas Copernicus si. Nan thei bal ma? A min nan thei bal ma? A mui he ZBC ho he lan i lawh nawn. Nika thlapa Nika thlapa vulei ti kong vialte cu sun kan zoh dih lai. Zeitluk dah Pathian a sunparnak si timi tette piahnak ah. Hi pa nih hin a theih hmasat cemmi cu nika nih vulei a hel lo. Zeitu nih dah a hel? Vulei nih nika a hel. A theih hmasat cemmi si. Culo cun hiti nan ṭhu le minung pawl nan zoh le ni tla kan ti khi zeitu hla rak tla? Leitu tla mi si cu. Mah khan rak thei lo. Vulei hi zeizong vialte i a laifang bik center si la amah hi a to sawng le thil dang vialte nih khin an hel ti an rak ruahmi kha a si lo. Kha ka palh vulei hi a pum a pummi si i amah tu nih hin nika hi a hel i nika kan hoih caan paoh ah hin chun a si i nika kan hoih lo caan paoh ah hin zan a si timi kan theih. Cu chim ruangah hin biaknak pawl nih kan rak zumh ning thing he ai khat lo ti le thong te hna thlak an i khawh cu scientist pawl nih. Sinain Pathian zummi an si maw ti cun hi hna pawl Pathian zummi an si. A tangah khan hiti kan hngalh khawhnak hi ti Pathian cu sertu si timi hi fak chinchin a kan theihter. A ruang cu thil umtu ning zoh hrimhrim ah hin zeiti hmanh in sertu um lo cu a rak si kho lo timi kha kan fiang a ti cu. Redeemer rawk lo tein a zohkhenhtu zong a si i hi tabawa tu ya zeitik ah dah ruah sur lai zeitik ah dah ni tlan lai timi vialte zong hi control a tuahtu Pathian a umnak kong tu kha tette kan pi ee ti cu. Science timi cu ti van rel ta mak te khi. Science is Tabawa ṭe a cangmi thil vialte hmang in Pathian sunpar lianhngannak langhtertu ding ca tu ah Pathian nih teihpan fimthiamnak cu a hmanmi si ti cu Copernicus nih a chim i mah lio i Khrihfa a kan hruaitu Calvin te hna Martin Luther King te hna nih science kha minung hi Pathian nih thluak a kan pek fim ning kan si thil thei ning kan si ti le heh tangka tampi in bawmh hna le hlat u rian ṭuan lo dawh an hlatter hna cu an cawm hna cu teihpan pi nih a sim pawl hi biaknak nih dawh an cawm hna cu hi Royal Family of Puritan Anglican zong nih khin annih cu mirum lawng te Khrihfa mirum milian vawleicung hmun zakip in mission rian ṭuanmi pawl nih khin dawh teihpan pi nih a sim pawl vialte hi tangka an rak pek i an kawltermi hna si cu. Khi a hramthok vialte kan thei lo le kan nih kan theihmi cu Darwin theory hrawng hrang kan i tak cu. Silo maw? A tang ah tlawmpal Darwin kan zoh lai. Cu Darwin theory te hna cu ai palh tuknak ah capo ah an seh cangmi a ṭhami hmaanmi tampi ko sinain sernak tuanbia kong ah a si lomi tampi tette an piak khawh cang. Hi pahnihnak ah hin Galileo Galilei a um. Galileo Galilei cu zeidah a von ngeih cang ti cun hiti cuanhnak sawsawh hi si ti lo. Zeidah ngeih kha? Ha? Hman bulu ngei cang nih cu. Amah chan ah cun hman bulu ngei cang kan thei ko lo ma? Microscope kha. Ah, telescope, sorry. Micro cu hme mi zoh na si, tele cu ngan mi zoh na si. Microwave te. A hme he ngan he lumnak si te. Ti zohnak kha ngei cang le. Pathian nih thil a sermi van le vawlei le nika le thlapa le arfi kong lawng an rak theihmi kha amah chan ah cun bei pawl an hmuh khawh cang. Planet dang pawl zong Pathian nih rak ser hna timi kha nan va fiang thiam maw? Ka ba cu cu pathumnak kan si lo maw? Planet pa thla kan ngei vawlei cungah. Chel caan ah pakua chel ka caan ah pariat ti hme maw? Pakua si lo maw? Pahra kan hung ṭhan cang maw tu kha? Hung maw? An ceih pah lumlam na te fiang ten ka rel lo la ka thei lo. Le hi pa chan ah hin Pathian nih a sermi thil ah hin minung le saram le thingkung le rili le tiva le nika le thlapa le arfi le vulei lawng hi a um rua ti an rak ruahmi si loin Pathian nih a rak sermi thil a tam tuk um rih ti khi amah nih theih khawh mi si. Mah nih kan van theih khawh i a van changtu ah Isaac Newton. Isaac Newton hi a zei ruang dah nih kha min than? An inn car te thu le umhar pheng ah a hluh khawh ning cu apple te thong tla le thong ruar cu a cu tluk sai chin hluh khawh cu ti apple te kha vawlei hong tla le cucu tlak ni lo khoi ka um la a khuaruahhar mi si he hi tluk van lei lawng ko mi van lei tlak lo a khuaruahhar ko tuk tluk hruh cu kan ti awk te bak si ma khan a ruat le zei van lei a tla hnga lo vulei cu pum kan ti cang cu a uan zu chungah hin nai mer le ni ka kha hel ti si cang cu a speed hmanh tam tuk cu mu cu ning cun kanmah zong khi te kan tla viar ding atu hi ai ai mer zong kan thei kho lo zei ruang a si hnga ti a ruat cang zei ruang dah si hnga ti a ruat oh dok tu pe ngeih hi meng 30 meng 40 tiang vulei nih hin cunglei ummi thil vialte meng 30 meng 40 tiang pei dok tu amah nih kha bantuk thei hna seh vanlawng kha zuan ngam ding si hnga lo zuang la tleng put a va zuang ko vulei lei a kir ṭhannak lam um ti lo nan van thei thiam maw motor te zong sak thal te tlak chiah cu vialte cawl lo cang lo ding in gravity a ser tu zei bantuk scientist man nih gravity tu tiang ser kho lo ko maw ka ba sui in a an ser kho lo thlapa nih thi ti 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 a namnak te hnan cu an tuah kho lo hi hi thil vialte hi a hmuh tikah Pathian hi zeiruang na arfi na pah hnga lo ti kha lungre thei hi ti cung lei kan he zoh khan ni khi a dir mi phang man lo cha ai chok mi lawng te si cu zia ni pah hnga lo a khuaruahhar tuk i a donghnak ah Pathian a thangṭhat ve. Pathian hi clock maker ah a hmuh nih cun zei thil paoh hi amah lan caan te cawl kho ding in a sertu le a cunglei in a rak control tu a si ti. Isaac Newton nih mu tabawa ṭaya kan timi lenglei nature i a cangmi thil vialte hi Pathian duhnak le Pathian lianngannak a langhtertu lawngte a tlintertu lawngte an si ee tiah a ti. Kan scientist mifim hmasa vialte nih hin thil thar pakhat an hmuh paoh Pathian an thangṭhat si. Pathian sunpar lianngannak an langhter si. Pathian lo nih hin cun hi thil vialte a canter kho lo ti hi an rak theih cu. Kha khan kan piah nak cun atu hi pa hi hong si cang. Charles Darwin naturalist a si, scientist ti zong auh khawh ve thiam si. Le anih hi kum ruk chung tiva ramlak ah islands ah thil sining an ṭhan ning pawl a zohtu si. Caterpillar pelep a van can dan khi nan zoh bal ma? Rain dai thawk. Rungrul te kha um le ai thlai le ai tom le ai seng ai seng le ai kual le donghnak ah pe pelep ai cang si lo maw? Khi bantuk pungsan khin evolution timi zei thil paoh hi duhsah tein amah le amah he ai thlengmi lawng te an si. Ti kha anih nih chuahpimi si. Ti kha anih nih chuahpimi si tikah minung kong kha a kan chim tikah Khrihfa Baibal ca he ai kalh. Minung kong a chim tikah Khrihfa Baibal ca he ai kalh mi cu zei ruang a si ti cun minung timi hi kan ancestor kan pi kan pu chan taktak ahcun apes timi pungsan khan a rak mi kan si. Apes ti nan thei ma? Te si. Bi thei kan kai lio phung kan chim na tan ka rak thei la ka pe ka pe ka lengmang. Ramdang kong pang le app ti rak si. La khi khi zong nak ngan deuh mi khoi pawl kan si. Lu nan ti kawl nih cun zong nak ngan deuh mi pawi he hin ancestral kan i share e. Kum thong tampi ro na khin kan keng hna kan man ta khep nak kan hmul tlong kan i seh nak ah kan meicat le dok nak ah minung ah kan i cak ti si. Evolution kong a chimmi hi a ṭha tuk minung nih hngalh a herhmi theih a herhmi sibawi ti nih hngalh a herhmi theih a herhmi a ṭha tukmi thil tam tuk Darwin nih a hmuh ko nain zeidah Khrihfa kan caah hnahnawh a kan pek ti si ahcun sernak tuanbia ah khan Pathian nih minung hi amah muisam keng in a kan ser timi te kha a dongh cang. A dongh le minung hi zawng hrami si ti. Kawlram three san zong zong khin Dan lio Khrihfa hruaitu pawl Kawlram hruaitu pawl 19 1950 60 hrawng hrang i Kawlram hruaitu pawl cu Karl Marx te hna Darwin te hna nih influence an rak tuah tuk kha cu Kawlram tiang khen na ngai tama pawl khe le atu Kawlram ah khan Three San zung kam ah khan museum a um i cu museum ah cun luphit pawl ah kung khan tial le sin khat nak in sin sarih nak tiang ah atu bantuk kan cang ti la cheukhat cu ka zoh hna kan sin thum nak tiang a tang mi an tampi ve le hi tete hin duhsa te kan i thleng i minung ah hin atu bantuk kan van i chuan ti le a rak lar tuk le Khrihfa hi a hnih bak rak kan hnih cu a hnin bak rak kan hnih i sihmanhsehlaw nungmi Pathian nih a thisen a cawkmi Khrihfabu cu a chat ṭhan. Teihpa fimthiamnak ah Darwin nih a hngalhmi cu zeidah si ti si zawng ti ko sih zawng ti na chim fawi bik. Zawng he kan i lawhnak lawng kha rak hngal kho i kan i lawh lonak rak hngal kho ti lo. Lawhnak cu i lawh cu si si lo cu aw. Sungtin na lo ti hna kha ma vai dawm tuk lai cu. Na si deuh lo ti nak na si. La donghnak ah cun atu kha online kal ka zoh tikah Darwin kha an mok ve cang khi chanthar mifim pawl nih khan an theih cang tikah cuti ning i zawng in minung ah kan i can ko si ahcun American minung pawl hi cu nan man tha nan man tha lan duk nan bok la lai bok ah nan cang te lai. Tuchun caan ah hika kan nau le tampi nan um tikah hin lenglei i thil a tlamtling lomi kan theihmi nih kan zumhnak a tuaitam lonak ding ka duhmi si. Hi tluk a sunparmi a liannganmi Pathian kha a zei si huaha lomi minung pakhat pahnih nih ruat huaha lo i an chimmi bia ruangah hin American ram ah hin nan zumhnak tha der sul lai ti ka phang. Cucaah hihi tiang khin kan van zohnak ka si. Tlawmpal ah sernak tuanbia cu Darwin tining kha tlin lo caah an ti i Big Bang Theory a hung chuak ve. Albert Einstein te hna pawl khan si. Big Bang Theory kong kha a detail zeitindah particles pawl le antimatter pawl kha an rak um i phung tiah a puah i a rawkmi a thimi vialte kha an tlau dih i a tangmi mi vial reng lo kha atu i sacio lai kan ngeihmi thil vialte minung zong hi kan si a hram thok cu ceunak puahnak kan ai thok timi kha a tawinak cu si. Big Bang ti cu bang tiah a ngan taktak mi thil ti kha a puak kan timi cu phun cun ceunak a ceu kan ti ko cu te bom kan puah tikah ceu ko lo maw mi hin ai thok cu cun zeizong vialte thil hi a rawk lo i ai ṭhekmi vialte kha chuakmi kan si timi theory kha chuak. Le hi theory kong kha tampi kan nih scientist si lomi nih va lehnak kha hau lo. Sinain kan hngalh dingmi cu hi theory nih a van chuahpimi cu Genesis a ngan pakhat van kau tuah. Tiah ti hi din bang na chiah tiah. Ha van rel tuah seh. Vawlei cu mui zong a ngei lo, pungsan zong a ngei lo. Rili cu muihnak nih a kulh i ti cungah cun Pathian ṭhawnnak cu a tlau. Cun Pathian nih ceunak um seh tiah a ti i ceunak cu a hung um. Ceunak cu a zoh i aa lawm. Cun ceunak le muihnak cu a ṭhen hna i ceunak cu sun tiah min a sak i muihnak cu zan tiah a ti. Zanlei cu a hung dih i zinglei ah a hung um. Cucu ni khatnak ni cu a si. Kha Pathian nih thil a ser ah hawi hlan cu zei um seh ti ceunak um seh ti si lo maw? Cucaah zoh law he Robert Jastrow hi theologian zong si scientist zong a simi pa si. Theologian pawl nih Pathian lei i hi Bible ca rak ṭialtu pawl hna nih hin hlan tuk in an rak theih cangmi kha ceunak in hi vawlei vialte hi van le vawlei thil vialte hi ceunak in ser hram thawk a rak si timi vialte kha theologian Bible caṭialtu pawl nih tuan tuk i an rak theih cangmi kha scientist pawl nih an hnu bik an rak theihmi si ti. Kut beng ta usih. Ceunak in ai thawk an ti i Pathian nih Genesis a ngan pakhat ah a hram a thawk tikah zeidah um seh ti ceunak um seh. Cucaah cun Jethro nih timi cu kan Bible ṭialtu theologian pawl hna nih tuan tuk in an rak theih cangmi biathup kha scientist pawl hna nih an i spray le an i el dih cikcek hnu ah hi theory te hi aw ceunak na rak i thawk ko puahnak na rak i thawk ko timi te an rak hngalh khawhmi si ti kha Jethro nih khan ti le Pathian thil sernak a lianhngan ning hi minung kan sining kong van zoh tu usih. Darwin nih kan i lawhnak kong a chimmi hi a lo ngai tak cu. Mi hi Africa nih Africa nih a ummi chimpanzee pawl le gorillas timi pawl he minung hi kan DNA kan test tikah hin 99% kan i lawhnak um ti si cu. 99% i lawh kha si maw? Mah kha kha daw a tuak kho ve lomi minung kong theihnak lam kha dang a um rih lo caah khan a rak si kho tukmi a rak takmi an rak rel. Le hi hna pawl hi an mak ve nak cu apes i descendant an si hna i an mui te hi zoh hna lo hi fim ngai ding hnan lo ve cu. Pakhat le in puang nawn mi mu fim ngai men lo i ah hi ti van zoh ahcun Abraham Lincoln hna kha van zoh ahcun a si tak fah maw ti awk. Abraham Lincoln ka mui chia tuk le a kha be kha pei cu sal luat tu pa kha American ram chung mi vialte nih Abraham Lincoln dawtnak hnga ding ca ruahnak cheu u tiah ca an thlah. Ngakchia nute nih cheuhmi ruahnak a lak. Mah cucu a kham rak i zuar seh sau pin ti si. Kham la zuar ah kha be pei mi ka lang ti dah lo ti. Le hi na pawl he hin kan i lawh tuk taknak cu zei si kan ti si cu 99% hi kan DNA an i share ve ti si. Cun Lungden nan thiam ve. Hriamnam i lak nan thiam ve. Lungkhen deng le an ei duhmi khan ei ve ko. Cun hriamnam na la le minung an i sik an i vuak tik zong khan hriamnam hin an i chep ve lung hna an i tu ai lung hna an i chep fung hna an i tu. Mah ti khan an um i hihi million pahnih a rau cangmi caan lio ah a rak ummi Homo habilis pawl hi saram lakah thluak a ngan bik a ngeitu an si. Thluak a ngan bik an si. I Darwin a zummi minung cu hi hna poi in kan ra ko a timi paoh kha cu Homo ti khawh a si. Na pawng te thumi kha Homo na si maw van ti ta. Let hlau, let hlau, a hal lo, a hal lo ka ti kha. Ka si ko la. Na DNA test ve na hau lai cu. Hi hna pawl saram vialte lakah thluak ngan bi si i a herhmi hriamnam ser zong a thiam menmi an si. I Darwin nih hin hi hna pawl he kan i lawhnak hi tam tuk a chim tikah khan minung thinlung a tuai. I khattelei kam ah tuisun caan ah teihpam fimthiamnak a hung sang ve i Darwin nih cun minung saram kan i lawhnak lawng kha a rak theih i kan rak i lawh lonak kha kan i dannak kha a rak thei ti lo. A rak kawl kho ti lo. Thluak tahnak a ngei ti lo. Thluak nih hin zei rian dah a ṭuan timi a check kho ti lo Darwin nih. I cucaah zei thil paoh hi duhsah tein kan ṭhang ko timi ahcun minung zong kan i tel ko. Bawhte na chung kan i sem na tlawm tete in duhsah tein kan ṭhang cio ko si lo maw? Kan ṭhang i a donghnak cun kan tar tik cun lu pathum kan ngei. Kan khup pahnih kan duhsah tein a ṭhangmi kan si ko hmaan ko. Asinain chuahkehnak kan thluak saram he ai dannak kong kha Bawipa nih keimah muisam kanmah lo in a ti tikah cun imei zong ha pungsan hi Pathian pungsan kan si. Likeness a timi cu tuaktan khawhnak, phansa khawhnak ah hin Pathian bantuk ṭhiamṭhiam in pekmi kan si. Hi kan thluak zawn le kan thinlung zawn ah hin saram le minung kan i dannak si. Minung nih kan ngeihmi minung lawnglawng nih minung thluak lawnglawng nih holh thiamnak a ngei. Minung thluak lawnglawng nih holh thiamnak ngei. Holh kan thiammi hi kan lei si tuk ruang a si lo cu. Hika thluak thari rawkmi cu an lei phiat hna le an lei zong pa hmanh ca kho ti lo khin thei ko maw? Thluak in holh thiamnak a rat cu. Minung lawnglawng hi holh thiam khawhnak kan ngei i chawnh khawhnak le fimchinnak a ngei khomi cu minung lawnglawng kan si. Minung lawnglawng nih mah le mah i hngalhnak, tinhmi ngeihnak, nunman suallam kan tuaktan khawh. Minung lawnglawng nih a luan ciami le hmailei kong kan tuak khawh i thihnak le nunnak kong zong kan ruah khawh. Saram nih an tuah kho lo. Hi hna pawl kha kum thong hnih million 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 vawlei ah an um ve cang lai. Hubu pawl nih hlei pakhat an donh i zong um rih lai lo. Nan thei bal ma? Civi an tuah ti zong um bal lo. Youth camp an tuah ti zong um bal lo. Makha biapi tuk mi si. Pathian nih amah muisam king a rak kan sernak he saram he kan rak i dannak a rak laknak cu si. Minung thluak lawnglawng nih ngaihchiat i topinak a thiam khawh. Eh, rang pawl ruak an thlah lai zong um bal lo. A fim bik i chohlanzi kan hman khomi uico pawl hmanh khi hruai chom lo ahcun zeithmah an nung kho lo. Palik nih hruai peng ko hna kha. Vanzuang khi holh an chim le a thiam cem ah khan nik la ba hei ti hrawng he. A zeitik hna bia ruah khawhnak taktak meeting tuah khawhnak um lo. Na pawl nih inn dot inn sak ve le hei ti zong bal lo. Minung lawnglawng hi holh khawhnak thluak kan ngei i, i pehtlaih khawhnak kan ngei i, rianṭuanṭi khawhnak kan ngei i, ṭhancho khawhnak kan ngei i, Pathian thangṭhatṭi khawhnak kan ngei. Ka bu. Si lo maw? Hei worship te hna minung si hlah usih kan ti kho lai lo cu. Cucaah hika zawn ah minung le saram kan i dannak cu kan thluak le kan thinlung ah khan Bawipa nih a dang in a rak kan sermi ti a si. Amah muisam kan mui hrimhrim i amah kan lo i kan chungah Thiang Thlarau vialte hi thiam tah in a tahter i kan thinlung zongah kan khuakhan lairelnak zongah thluak lei zongah amah Pathian a lomi kan si. Cucaah minung cu muichia te fale zong kha muidawh pipi kan chuak kho. Kan pu le chan ah hi tluk kan van si nain khin an fale chan ahcun hi bantuk kan i dawh kho, kan ṭhangcho kho, hi hruk ei kan thiam kho. Sinain rang pawl cu rang peng an si ko. Caw pawl cu caw peng an si ko. I sina belte in minung kan si ve le vawlei cung i kan nun ve caah khan saram bantuk i kan i lawh ve nak cu zeidah si kan ti si ahcun tabawa taya bantukin a thi ding lawng te kan si ve. Si ko maw? Thi ding cio cio ah kan i lo maw? Saram he? Thi ding cio cio kan si te ko. Sinain thlarau thi hnu a ngei ṭhan ding cu minung lawng lawng kan si ṭhan ko. Si lo maw? Minung lawng lawng kan si. Cu pinah unique part kan si. Nature in unique timi cu special bik i sermi kan si. Kan ṭhang ve, kan cho ve. Powerful kan si. Creative kan si. Potential thil ti khawhnak ngeimi kan si. You are creative. You are powerful. You are potential. And you know your responsibility. Mah rian i theih timi te hna hi minung lawnglawng nih i theih mi si. Cucaah Pathian nih nang le kei hi special in sermi kan si ti kha van langhter ka duh. Bible nih minung cu Like other beings, human beings are rooted in nature. Tabawa ria lo minung hi kan nung kho ve lo. Ruah kan herh, nika kan herh, silo maw? Thingkung kan herh, tiva kan herh, hi thli vialte kan herh. Sinain minung lawnglawng hi Pathian muisam keng in sermi kan si i anmah pumpak nunnak ca zongah ṭuanvo ai lak kho ding in sermi kan si i Hi dinnak kan timi le felnak kan timi zong hi a kawl khomi kan si minung lawnglawng. Cucu Pathian sunpar lianngantertu dingah a ngan bik kan si. Sa bang an pariat a hme panga ahcun thil dang vialte nakin a sang deuh maw? Nangmah nakin a hme te tlawmpal te niam deuh bak ah minung cu na kan ser ee tiah David siangpahrang pa nih a phuahmi kha si. Thil dang vialte nakin chim ta usih. A sang deuh in na kan ser i nangmah nakin tlawmte niam deuh in na kan ser. Cucaah Pathian nih sermi nang le kei hi a kan sertu Pathian nih tinhpiakmi ngeimi tein special in sermi lawngte kan si timi kha van langhter ka duh. Vulei hi kan van zoh ta rih la. Kan umnak vulei hi nika in tlawmpal te nika he hin van i naih deuh selaw kan ut ti la. Ziah thi ti mei nih kap ti ding lawng te khin si la. Tlawm te van i hlat deuh selaw Din hlah um la. Kan khal ti hoi la le. Nu ruak chehnak lawng kan ṭha la. Ruak thu hlah seh tinak cu jikhe te an chiah si lo maw? Minung um khawhnak hnga ding caah hin vawlei hi nika he ai hlat le ai neih hi a zatak te ah khin chiah ti si cu. Nazi pakhat khual a tawnmi hi vawlei hi nazi pakhat ah khin thong 60 le thong 7 MP in a kalmi si vawlei hi. Thong 60 le thong 7 MP in nika a hel i khual a tlawngmi a si i voikhat te a ṭhaimi na auh sual ahcun kan i nok dih la. Chun le zan kan i palh dih la. Pathian nih vawlei a ser kan atu tiang ah voikhat hmanh ṭhaimi a auh bal lo. Nang le kei cu solo voikhat kan sak hmanh ah khin minute 4 hrawng te ah khin voi li nga auh kan hmu cu. Mah van i palh ko a tumtu he zong palh. A tumtu nih le el awk ṭha lo. Hlasak zarh khat hna cu ni van thiah cu i eh vei cu a bia ti tu rak ka ngaih piak ko van ti ka cawng manh lo le hei ti hrawng hrang. Kannih bu le bang ca bia nan ti ahcun group mail ah kan thlak te ko kan ti cang. A caan lai cu aw. Kan vawleipi hi thong 60 thong 7 MP in a tlawng i khual a tlawng i kum thong hi vialte ah hin voi khat a thaim in a um. Pathian thil ser khuaruahhar sining hi mu. A umnak le a ṭhutnak ai neih ai hlat vialte zong hi Zeitik hmanh ah ai ṭhial bal lo. A vawlei in a sannak meng 50 tiang khi oxygen a pek khawh vawlei nih hin. Mah ca cun oxygen phurh hau lo meng 50 tiang hi khua kan tawk kho. Vanlawng hna kan i cit kho. A rak ser ning kha ṭha tuk. Hawaii ah khin June pariat an um le June pakhat te khi minung umnak ṭha lo. Because there is no water. Water um lo le American ralkap pawl nih cuka ah cun an va kal le ti in vai phurh lam um le meithal kah cawnnak an va hman. Military training tuahnak an hman. Khati bantuk khan vawlei ah hin minung um khawhnak hnga ding caah nika he a hlat neih zong hi special in Pathian nih a chiah i ai mer tik zong khan a ṭhami voi khat auh lo tein atu tiang zohkhenhtu, a kilvengtu, a control tu hi Pathian a si ti si. Thlapa Thlapa hi zei rian hla ṭuan? Kannih Laimi thlapa kan zoh poah ah laphuah rumro kan ti. Thlapa aw hei ti phunphai maw? Thlapa kan zoh ah hin hlaphuah i tim ti lo Pathian sunparnak hmuh khawh i timh ve hau. Silo maw? Thlapa nih zeidah tuah? A lai ah sumsu an hei ti. Mi minu sumsu an ti caah thlapa kan hei cuanh ah khin. Thlapa hi vawlei he hin vawlei he a hlat a neih hi a zabak te a chiah ve ti cu Pathian nih. Vawlei he a umṭinak hi maw creativity kong ah siseh an i dawhnak le vawlei he rianṭuan an i bawmhnak hnga ding ah hin perfect play bak ah khan a chiah ve ti si. Hi thlapa nih a tuahmi cu zei a si ti si cun rilipi khi tle hlah seh tiah a rak nam ti si. Vawlei cu rili cungah ummi tlawmte kan si caah vawlei i a suai in a a doktu thil nih khin rilipi a kau tukmi kha dok thlu kho lo cu. A dawh thlu kho lo cu tlawt peng ding si. Heng khat i ti kan si i tlawmte ai cang i a tlet dih bantuk hin atu kan mah zong choih tak ding kan si rilipi nih hin a kan thlet sual ahcun kha tle lo ding in hin a rak namtu kha thlapa si ti si cu. Scientist pawl nih thil sining an theih deuh deuh an theih deuh deuh lo Pathian thangṭhat deuh deuh ve. Silo maw? Cu thlapa nih khin rili a van nam ruangah khin rili ti tle lo ding in vawlei nakin rili ngan deuh caah vawlei nih a dawh thlu kho ti lo ti kha amah nak ngan deuh mi cu dawh thlu khawh si ti lo cu thlapa nih cunglen rak bawmh ve cu a rak nam le cu ruangah thlapa nih a rak namnak a rak control nak khan ti kha tle lo in um le wave tu kha chuahpi le nang le kei te ko kha surfing te hna kan kal Ua maw? Ti te hna kan i lio le ci te hang kan hak. Pathian a lianh ngan khawh ning, a bochan awkah a va tlak khawh ning, cu i kan nih nih ralṭha tein Bawipa ca kan i bochan ngam lo ning, a rian ṭuan ah kan tha thut ning ti hna van ruah ah hin mi vanchia taktak kan sinak kha a rak si. A ngan khawh ning thlapa le nika arfi a sermi hna pawl ti kong ko nan zoh rih dah. Vawlei cung i hiti amah put a putmi dinti hi zakhat ah kan dinmi ti lakah 1%, 2% tling lo. Tu zong khan nan saya te nih ti hlonh hlau, ti hlonh hlau an ti lengmang kha. Hi bantuk ti din awk a ngei lomi an tam tuk cang cu vawlei cungah ti thiangmi. Vawlei cungah mirum kha an tah hna tikah billion pariat dengmang kan um cu mu minung he billion pariat dengmang chungah hin mirum tiah tatmatmi hi billion pakhat lawng kan si. A dang cu misifak cazin ah an i tel. Number one, mirum ti tahnak dingah pakhatnak bik ah innkhan pakhat ah minung pali cung nan it ma it lo ti si. Tutan camp chung te hi cu misifak ah kan dir ko hi. Mino pawl cu nan camp chung lawng si camp a si caah maw minung pali cung innkhan pakhat i nan ti si ahcun sifak cazin ah nan lut. Cun ti a lummi siseh a kikmi siseh a thiangmi din awk na ngeih lo a si ahcun misifak cazin ah na lut. Reverend Dr. Ngun Ling nih khan Africa ram ah cun ti har tuk i din awk an ngei lo i cawzun hna han din an dang car tuk la caw cu te zei hla din la a zun cu zun ve kan ti la ka thei ve lo. Thei na lo he vai bo lengmang kha cel ti lo le thei ve lo ti ko. Cu. Cu dinti a thiang maw thiang lo, inn chungah zungput kalnak na ngei maw ngei lo, kholhnak na ngei maw ngei lo. Thantlang hrawnghrang kan nih inn hna cu kan zungput le kan inn he falung pakhat hrawng hlat le pa nih le ningṭi ka hmang hoi nupi ka ṭhit ka cu mi hmai ka khah lo ning za ni zungput kal duh kan nu rak ka zu ti hau a hlat le hlat tuk khoi i thu kan um lio kan zungput cu coka he khan ai pehtlai le kan hei kal le a tang ah khin a fim tu vok khi rak um le put khum to zong hau hna ani nih hei fim to la hong thau kan nih kan hei ei than ve Chun cei lai ma kong cu tam deuh kan chim ti la maw? Vitamin a ummi rawl na ei kho maw ei kho lo tahnak a si ve. Cun fa ngei law fa nihin na ngeihmi fa caah ni 40 chung rawl kong ah na lungre thei ma thei lo. Khakha mirum tahnak an si. Cu chungah a biapi bik in nan chimmi pakhat cu ti hi si. Minung kan pum chungah hin ti hi 60 nak tam deuh um kan pum hi. India ram ah mi ruak an van put lo khat cu kan zawt bawmh hna le ruak kuang vialte khi fang thling hin an sekter dih hna. A ruang cu a ruak kha a ti kha zut dih cang le hiti kan put khan Cun pum ṭha nawn minung pakhat Sia David tia hrawng hram hin thih tikah hin a pum chung in van lak cun ti hi ka lan hi khum chuak ko ti si. Cun a pum chung a almi hi lak hin chungkhar ka rual nawn an fe me cite phun khat khi chuak ti si. A tangmi hi non ah van ser ah hin tuntan hrawnghrang. Cucu kan Pathian nih kan chung i a chiahmi thlarau nunnak a van lak ahcun minung kan pum cu cu menmen cu si ti si. Cu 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 ahcun zakhat ah 60 70 hi ti hi si le cu ti cu zeitindah Pathian nih a kan pek ti nan ruat bal maw? Khoika dah kan pek ti hi? Thei lo hei te ko. Vancung in eh. Vancung ah ti ti khur um ma? Kan hnulei ah Unshakable timi movie kha rak zoh te nan tlun ah. Unshakable timi movie cu true story cungah an zeihmi si a hmaanmi ah. Vietnam ral tuk lio i vanlawng in a tlami hna minung pathum kong kha si. Vanlawng in rili laifang an tla i plastic boat pahnih kha an pawng ah tla ve le cu boat cu an ṭem hna cu cungah cun khua an sa. An van tlak bak ah khan an hawipa zal chungah khan chip hi zat hrawng hi um. Mi hi an liah tein kan liak lengmang hna la ti ni khat voi khat cio kan liak hna la ti an pawcawmnak ding ah khan rili laifang lawng cu tia te zahnak um lo. Hi ti zoh mit a dong dih cu a liah tein kan liah hna la a hawipa nih khan liah zong ah thih ding ṭhiam liah lo zong ah thih ding ṭhiam an dihlak ai tu dih an thah lo lawng an dihlak ai mah ahcun zei ruang dah kan thi lai a ti ahcun rili ti dih kha maw tha maw zei ruangah cite lawng te si ko a al tuk din awk ṭha lo. Cu tikah kan thi ko lai a ti i ai anih kha lungdong cia cang. An ṭum bak khan ah a lungdong colh. Rili a zoh kha a lungdong tuk. A hawile pahnih nih si lo ee Pathian lam a kan khan piak ko lai, an kan hmuh ko lai, an kan char piak ko lai. An hawipa cu Changreu eimi pa cu a rau lo. A thi colh taktak khi lungdonghnak zumhnak ngei lo nun khawh si lo minung hi. Hi zan ah ka chim cang kha a lungdongmi cu mi nih pakhat lawng an nung kho. Zei kan tuah? Hri in kawl. Hi inn cung sannak an kawl. Taisawm an kawl. Nam an kawl. I an hawile pahnih kha zumh ngamnak bak in an nung i tlawmpal ah vanruah hung sur an hmur cang bo sisik in an zaw tuk cang. Vancung ah ruah nih van tlak hna le cu ruah te cu an lawng chung cun an dilter lai an din. Tlawmpal ah an tilawng ah vai fuh an tlaih. a san ei cu va sa an eimi a ruh tuk cu nga hna kha rili nga kha an sawh hna cu a hring ti ni 40 le ni thum an nung rili bak ah ni 40 le ni thum an nung le cu rili i an piah tana cun mi cu ti lawnglawng in ni 40 nun khawh cu ti um lo caah kan piah tana le Pathian nih van ruah pek hna le cu cu ti cu a pekmi hna van ruah ti cu khoika in dah rat kan ti si cu rili cu thiam rat kan mi si Pathian nih rili ti kha zeitindah tuah ni ka emter cun zeitin um Pathian kan biakmi kan Pathian hin ti hi duh le cho ah kaiter duh le chuk ah tumter mi Pathian scientist pawl hna thil ti khawhnak he cu tahchunh Teipan fimthiamnak le sibawi nih a hlan Renaissance chan lio ahcun minung hna kan bawmh an kan thleh dih le operation an kan tuah le khoi hi thlarau cu thlarau cu tiah an kan mok cu an fimnak a tling lo ruang lio ah khan kan bok cu atu cu American sizung vialte le thonginn vialte le tarnu tarpa zohkhenhnak vialte zongah pastor um viar hna si ti si cang cu a ruang cu minung kan damnak hnga ding caah hin thlarau dam hmasa hau ti lo sibawi nih zumh cang cu keimah chaplain kum khat ka tuan sizung ah thlaruk bubawi ta thlaruk ka tuan i nurse te le sibawi te nih khin mizaw kan lenmi hna i chatting ca ka ṭialmi khi an rel ta peng hau hi mizaw pa hi a thinlung a thlarau zeidah lawh timi an zoh ta peng cu Pathian cu a biami kan si i ni ni chun chan ah a thei a hngal cangmi nih cun cu Pathian caah cun hmunhma onh thluahmah a si. Amen. A let in kan nunnak ah Pathian rian ṭuanternak ding caah kutka thinlung kha kan buat a si. Ti kha a herh si ahcun a almi chungin a ṭhen i van ah a kaiter. Van a phak hnu zeidah can cu evaporate ai tuahmi cu. Ti khu cu zei lai can? Khuadawm. Khuadawm ah i cang lo khin. Khuadawm ah i can lo cun ka khan a tla cun lal rili a tla viar ding si cu. Khuadawm ai can tikah khuadawm cu thilri vialte lakah thli nih a choih fawi cemmi si. Nan thei thiam maw? Cucu khuadawm cu na vawlei lei ah van phurh cu ti kha. Thlantlak Hakha hrawnghrang te har i kungkai timi te ti ma than mi hna kan vai ko ngai cu. Pathian nih ti a kan than piak dan i tuak khano. Rili na khutter i a cung bak ah khan direct in lum i a tlak ding si ahcun rili a tla than dih lai ti awk kha lai lo cu. Cungah kaiter a zaang cemmi khuadawm ah canter hmasa cu. Cu dih hnuah thli na bang phur le minung pawl a fale pawl saram pawl minung kan nunnak ca i a herhmi thingram pawl vialte an nun khawh nakhnga dingah cu ti cu vawlei ah van thlak ṭhan si. Kan fiang maw? A van thlak ṭhan i cu ti cu a hong luang i minung nih kan van than i kan thianh i kan din i a cunglei in tanglei ah kan chuah ṭhan. Nan thingkung kha ti lo nung kho ve hoi ti lo. Thingkung kha ti lo na nung kho ti lo caah khan thingkung a nun khawh nakhnga ding caah cun a cunglei ti dinnak kaa ngei ti hoi lo ai thingkung kha. Pathian nih thingkung ti a din dan ca tanglei din hoi ti. A sermi ti a duh ning paoh Bawipa nih a hman khawh dih si. Scientist nih an tuah kho lo. Minung nih kan tuah kho lo. A tanglei in a hram in ti a dawpter ṭhan i a cunglei ah minung i kan dawp dingmi thli kha cu thingkung cun a kan pek ṭhan. Nang le kei a sunpar lianhngannak langhtertu ding kan si. A min thangṭhattu ding kan si. Amen. Hi van le vawlei kan zoh tikah hin Bawipa kan hmuh khawh zungzal ding si. Chel caan ah cun aw keimah hna i kawl hnih hna ka van sut ah khan cun Pathian cu chim hlah kan khoh pa hun hmu ti lo. Kan captain le bang cu a ka dang te hnga maw hi ti phun khin kan sak cu. Fiang tein kan no lio tein Pathian theimi si a rak biapi tuk. A rak sunpar le ngan tukmi Pathian a si. Nang le kei cu amah hmaika ah cun sermi menmen khi kan si i anih cu sertu a si cu. Salm 19 bang kau to. Na hmu maw? Ka kan dihlak man rel tuah sih. A sullam ngei ngai bu tein. Van nih hin Pathian sunparnak a langhter i a tuahmi thil kha a kan hmuhsak. Cun ni a hung cangtu cu. Sok zari seh. Van nih khin van na holh bal maw? Nika nih rak ka zoh ta u a ti bal maw? Thlapa nih mang ṭha ai ti zong kan ca bal lo. Vulei zong kan duh paoh kan tlawng kan leng. Laitlang lei hna cu tiva kip ah khin zungput kan kal cu aw. Khi zong khin ti nih khin a kan zaih bal lo. Na kan i sawh ti zong kan ti bal lo. Vulei zong kan duhmi paoh hnawm hna kan hlawm kan phum ko na te mitthli tla an um bal lo. Angka an zeitik hmanh ah an nih cu an holh lo ti. Holh siseh bia siseh an hmang lo ti si lo maw? Van nih siseh, chun nih siseh, chun nih siseh, a thaizing chun nih siseh, Bawipa sunparnak cu an langhter a ti. An langhter i aw an hmang maw? Bia an hmang maw? Sinain an aw thawng cu a ti. Van kil deng tiang, rili tawne tiang a phan. Hi sermi thilri vialte hna nih hin Pathian sunpar le nunnak cu an langhter ti kha chimmi si. Kaa cu an hmang lo, bia cu an hmang lo, holh cu an hmang lo, an au tuk lo. Sinain an sining kan Pathian sunpar le nunnak an hmang. Kannih zong kan nunnak hi Bawipa sermi a si ti kan i hngalh si ahcun kaan au tuk hau lo, khuan tuk a hau lo. Sihmanhsehlaw kan sining nih hin Pathian sunpar lianhngannak kha a langhter zungzal ding kha si. Ti kong kan ruah tikah zeitindah Pathian nih ti a kan pek ti kan ruah tikah minung nih zeitin hmanh tuah khawhmi thil a si lo. Zeidah ni bawm? Nika, thli, khuadawm, mah vialte kha an i bawm i ti hi an bang phurh. Kan nunnak ah zakhat ah 60 a biapimi ti cu cuticun Pathian nih a kan pek. Ti zong zeidah si? Ha? Clear color na si. Ti zong a chim khomi nan um ahcun. Ha? Color ngei maw? Aya ta te taste te. Taste ngei ma? A thlum ma? Al ma? A pheng ma? Cu zeihmanh ayah ta zong ngei lomi, a zawng zong a ngei lomi ti cu kan pum hi temperature 99, 98, 8 le 9 karlak ah a chia peng tu si. Cu ti um hlah seh na zaw peng la. Dehydrate nan si nan zaw maw? Zaw si lo maw? Kha ti kha pum hman te kan pum chung i um tikah khan kan pum hi temperature 98.6 hrawng hrang peng ai na chiah i midam te rianṭuan khomi a cawl khomi ah Pathian nih a kan ser. Cu bantuk sermi thil vialte hna nih Pathian sunpar le ngannak an van langhter. Hi a tangah khan the water khawh khan minung kan thluak hi a donghnak ah van peh than ta rih ko selaw human brain process more than a million message in a second. Second pakhat ah hin message tam tuk in process a tuah khomi computer nakin a let in a ṭhami thluak si. Amah belte kan hman lo tuk si ahcun khuari tuah ti lawng thiam. Zei bia van hal paoh khuari tuah ka philh. Ka pa le Sangte pa an khat cu kan inn ah mei sa cu awl an sa le awl an sa le kum kawm an ei le tikor kan din hna lo cu kan tuan kho lo an ti le tikor cu pahnih an kawl ciammam le an tikor nur chiatnak kan thei ti lo le an kawl le ma hmu ti lo zei rian man tuan kho ti lo. Ka pa nih cun a kehlei kut naa tlaih cu ti ko. An kawl pah cu voi hnih hrawng an kawl ka ve na. Kawk zuarnak um le ka hen hei Pathian bia lei ro in hei ai hnemmi pa thuak zung ah rian a ṭuanmi pa thuak scientist pa thuak an si an man kha zanga cio ai dang ding si zanga thongkhat thongkhat zanga zeizat thongkhat le zanga nan hauh la Ha? Wan ka tuan tu ha. Nan chim thlo ma to zei sa thong khat zanga kan but la. Scientist pa thluak thong khat te. Ha? Zung tuan pa. Au le zanga. Pathian bia lei i ai hnem mi pa te. Nga tluk cun minang ka nek tu ah hin. Ti ma pai tluk nei lo mi nan kan ruang pai he ko. Min mu kut tak pa. Min mu kut tok bak nan kan i so mo. A zuar tu pa chan man hal la sai chit pa tlok kha zanga. Hita lei pa tlok kha thong kha zanga. Alai pa tlok kha zanga. Zeitin na cu din si khawh? Scientist pa tu cu scientist pa hi cu a thluak kha hman tuk cang la a original cu dih nawn cang ti. Mei tu hrawng hrang lawng ta cang te ko pi hrawng lawng. Zung rian tuan pa hi cu ceu hman ve. Hi ka lei pa hi cu original bak si rih ai hmang rih lo ti. Lai hei chim duhmi cu minung tuaknak cun thluak khi khi ti hman te ko ko ken a chiat lai tiah kan ruah. Sinain Pathian nih minung thluak a rak hmanmi hi hman deuh deuh paohpaoh a ṭha deuh deuh ti si cu. Hman deuh deuh paoh ṭha deuh. Laitlang kan um lio Bible siang hna kum khat kum hnih nak kan kai lio hrawng kha mi ṭe le phone number hi zareng lo dawh kan chim chiah khawh cu. Ani phone number ti 1 2 3 kan chim khawh. Atu cu a nemmam cu nizan kha Sia Joel nih khan nan nu phone chawnh nak ka phone ah kan a ka ti le kan nu phone ka ruah nak ka thi deng. Mah te khan kan thluak kan hmang pi hna lo. Sinain Pathian nih a kan pekmi thluak a ṭhawng mi si, khua a tuak kho tuk mi si. Reason khuaruah khawhnak kan pek i, khansa khawhnak kan pek i, chun mangmang khawhnak kan pek i, simanking suai khawhnak kan pek i, rian van thok khawhnak a kan pek i, midang hawi paoh he i pehtlaih khawhnak zong a kan pek. Colors hi zeitluk i a tam hmanh ah 7 million colors tiang hi kan thluak nih hin thleidan khawhnak power a ngei ti si, ṭhawnnak a ngei ti. Message zong hi 1.5 million tiang hi duhtawk in hei tin cohlan khawhnak le chuahter ṭhan khawhnak kan thluak nih hin a ngei. Cuti sermi minung cu kan si. A kan sertu Pathian chinchin cu cunak a let thong a let thong in a fimmi, a ṭhawngmi, a lianmi, a nganmi a si caah tuchun caan ah kanmah kan nunnak i pawngkam i kan theihmi thil a si taktak lomi nih kan zumhnak le a sunglawi tukmi kan Pathian he a kan ṭhen nakhnga lo hi kan no lio tete hin hi vialte kong hi ruat ṭi hna sih ti ka duh. Hi a donghnak bik ah Jesuh Khrih nih Pathian a sinak kong a chim. Bohra cu Kawl pawl nih an thim. Minung a si i a thi i a thih lai ah khan na thih hnu khoi na kal lai ti cu keimah zong nih ka thei ve lo ti. Alright. Anih cu lam ka si ai ti cu. Biatak ka si ai ti lo. Biatak timi cu ka hnu ah ra te lai tiah a ti. Bohra cu Jesuh Khrih a chuah hlan kum 500 kum 6 ah rak um cangmi si. Le amah nih ca ṭialmi zong kha nan theih ko kha. A relmi tampi nan um lai. Jesuh Khrih a rat te nak hnga ding Bohra nih a chim ciami kha rak kan ṭial. Cun Muhammad cu nan theih ko i a thi i a thawhṭhannak kan hmu ti lo. Amah zong nih Pathian ka si ai ti lo. Confucius zong cu ṭhiamṭhiam Khrihfami hna nih kan hruaitu ngan bik kan timi Israel hruaitu Moses zong kha a thi thi ve ko. Aho lawnglawng nih keimah hi lam le biatak ka si tiah a ti ti si ahcun Bawi Jesuh Khrih lawnglawng nih lam le biatak ka si tiah a ti. Bawi Jesuh Khrih bantuk in America ah an i bochanmi minung Abraham Lincoln hi a ruak an vui tak hnga maw ti an buai le a thih hnu kum 14 te hna a thlan he atu hi voi hnih an hlai ṭhan cang ti si cu. A ruak um tak ti hnga maw an fir hnga maw ti kha an zoh ṭhan lengmang. An zoh ṭhan ko rak um peng a ruak kha. Zeitluk i chawnh len zong ah ruahnak kan cheu kho ti lo Abraham cu Lincoln cu. Mohammed kan chawn kho ti lo. Buddha kan chawn kho ti lo. Confucius kan chawn kho ti hna lo. Sinain Bawi Jesuh Khrih cu ka thi lai ni kum ka tho ṭhan lai ti. Keimah cu lam le biatak le nunnak a dang Pathian vialte cu lam hmuhsaktu lawng an si. Biatak cu keimah ka si, nunnak cu keimah si tiah Jesuh nih a ti. Jesuh van thi ciammam le ka ruak A ruak an fir sual lai zultu pawl nih. A ruak an fir i an va fim diam ahcun a tho ṭhan an kan ti lai lai an kan len lai lai. E lo kan thei ti hna lo an ti lai hodah an cawkter hna kha ralkap pawl an cawkter hna si lo maw? Cu ralkap pawl cu an cawkter hna i cu ralkap cawngh bu te cun Bawi Jesuh Khrih cu a tho ṭhan i zeidah a cang timi kha kha ralkap pawl nih zeihmanh an thei kho lo. A thih hnu ah a zultu sinah voi sarih a lang. Rawl zong a ei ve ṭhan, ti zong a ding ve ṭhan. Thlarau i kan nun tikah hin Jesuh bantukin kan pum nih a herhmi thil zong hi eidinnak caan ṭha zong kan sialpiak hna ti kha a langhtertu Pathian a si. Cu Pathian cu kan hngalh si ahcun tunai a ṭhawng tukmi Pathian nih a fanu fapa tling kan si. Nan chungah ka um i kei zong ka chung ka chungah nan um ve. Pathian cu ka chungah a um i kei zong Pathian chungah um ve ti si lo maw? Cucaah cun nan sualnak vialte kha nichuah nitlak in ka hlatter dih cang. Hawrha bantuk in nan thiang cang i keimah nan ka zumhnak thawngin zungzal nunnak tiang nan co lai a ti. Johan a ngan pathum a me 16 von rel ta hna usih. Pathian nih Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Ah, si ahcun a donghnak te ca kan rel cin hna la cun chim ko kan hna la maw? Pathian cu a tling tukmi le a ding tukmi Pathian a si. A luan ciami na nun chung vialte ah zei bantuk minung na rak si zong ah khan nihin ni chung caan ah Pathian nih na luan ciami caan i na palhnak le na tlin lonak kha care lo. Khamhnak tling taksa thlarau thinlung khamhnak tling na hmuh khawhnak hnga ding caah Bawipa na fanu na sinah ka ra, na fapa na sinah ka ra, palhnak tampi a ngeimi, tlinlonak tampi ngeimi ka si, rak ka ngaithiam tiah thlacam hau. Na nunnak kha nangmah tein bia a ṭhami nai khiah kho lo, nai ven khawh lo caah Pathian nihin ni thawk in ka nunnak lamhruaitu nang hong si ko tiah auh ti lai. Amah cu a nungmi Pathian zeizong vialte sertu, van le vawlei vialte zong nih an sining cio in tette an pe i a sunpar le nunnak an langhtermi Pathian a si kha na thinlung tak tein na zumh lai. Kan dihlak in misual lawngte kan si. Sinatein a vel thawngin kan caah khamhnak lam awn peng. A vel zeitik hmanh ah a dongh bal lo caah Pathian na vel cungah kan i lawm tuk cang. Atu zongah keimah a ka cohlangtu dingah nangmah cu timhcia tein a ka hngaktu na si caah na cungah kai lawm. Cucaah hmailei ah keimah hi misual peng ka si lai, miṭhalo peng ka si lai, mipalh peng ka si lai timi ruahnak kha na chungah um ti hlah seh. Hnahnawhnak an petu si ti hlah seh. Lungretheihnak an petu si ti hlah seh. Nihin ah ngaihthiam na hal ruangah nang cu mithar na si cang. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar si cang. A nunning hlun kha a lo cang i nunning thar kha ai thawk cang. Simply ask him into your life to guide and direct your behavior, help you change your ways. Start your relationship with him today by asking him into your life. Nihin ah a ṭhawng tukmi Pathian Fapa Jesuh Khrih kha na nunnak chungah a um khawhnak hnga ding caah hal hram i thawk hna usih ti kha tuchun caan ah kan chim ka duhmi si le mah vial cu chun hlan kan cawnnak si ve lai i rianṭuantu hna sin ah caan kan pek.